boma likutumiza mabasi kukatenga anthu ku South Africa. Paliso ena more than 600 akulusa pa board every day kupita komweko. Ministry of Homeland Security mukupemphani yambani kubweza anthu ngati amenewo. Achenjezeni kunena kuti akapita kumeneko without papers zikawavuta asavutise boma. Ku Malawi tiliso ndi mavuto ofunika kukonza. Ndiye pamene boma likutumiza mabasi kukatenga anthu South Africa pasapezeke wina woyenda njira zachidule ndi kumapita komweko without document. Aboma tachita ni machawi pothandiza abale athu amene akuvutika ku Durban. Potero muonetsetsenso kuti anthu amene akabwera ku Malawi kuno asapite mopanda dongosolo. Let them have proper documents if they want to go there. Otherwise abweze. Mwina Amalawi tingowauza kuti pamene ife tikuchita exercise ufulu wathu tidziwenso kuti azizathuwonso ali ndi ufulu wopanga business, wokhala ndi katundu, wokhala ndi moyo. So pano pamene iweyo ukunena kuti ineyo ndipanga zakuti uzidziwa kuti anthu enaso ali ndi maufulu wawo amene akuyenera kulemekezedwa at that point. Atsogoleri amene amagwisa ntchito achiyamata pochita zipolowe samachedwa kugwa. Mwachitsanzo Adolf Hitler ku Germany anapanga Brown Shirt Boys. Mussolini ku Italy anapanga Black Shirt Boys. Kamuzu pioneer. Osachedwa Lazarus Chakwera anyamata azikwanje. Anthu onse ndatchula pano atsogoleri amenewa anagwa chifukwa cha nkhanza zawo. Professor Arthur Peter Mutharika akulimbikitsa achiyamata kupita ku Technical College kupanga mabizinesi ndi ntchito zosiyanasiyana. Sitilola kuti anyamata achipani azigwira ntchito ngati polisi. We have security agencies in Zikomo, Army, Malawi Police, and even prison. Palibe dziko lingapite patsogolo popanda technical people. Palibe. No country in the world can develop. Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So ndipita zimenezo komanso program yothandiza anthu nyumba arrangement deputies. Continue with that program. Kulai Malawi pioneer imene mapisheza polisi ina ndi mphamvu kuposa ami kuposa polisi. Amene apereka mphamvu zimenezi anali Kamuzu. Komatu anthu anaphedwa 1983. Pioneer imene inaphandula folo wakhoma ndi mahamala kumwanza. Anthu ambiri anaphedwa mdziko muno chifukwa cha pioneer. Kusera malisi kunali damu lang'ono amanyamula anthu kuno ndikuwaponya pa damu lang'ono amene amachita zimenezo a pioneer. Yatuta chisiza Lutengano Mwahimba kukalonga anyamata amene wanaphedwa mitembo yawo inanyamudwa ndi pioneer ndikuyiponyera ku damu la Sitamalisi. Ngati ndikunama IMCP abwera atiuze mtembo yatuta chisiza Lutengano Mwahimba anausiya kuti. Mudzapeza kuti anthu amenewa anaponyedwa kung'ona. That is why pofika tsiku la lero simungapeze nthumbira ya anthu amenewa. Ndiye tikunena kuti dziko lisayende ngati vigilante. Iweyo ngati umasapota chipani usakhale ndi mphamvu kuposa polisi. Tafera kaye nyamata. Pomaliza tipereke chenjezo kwa anthu andale. Pa kampeni mapezeka madiramu almost every day. Mamawa sisikoloko tikumpeza MP wakhala pena pake akukopa anthu. Every day mapezeka madiramu. Munalonjeza kukonza misewu, madzi abwino ndi zina zotero. Panopa mwasowa simukupezeka. Tithokoze kwambiri nkhani ya maliro ndiye simukuchedwa kukuwa mabokosi. Mukangomva kuti wakutwa mwalira mukutumiza ndalama ya bokosi tikuthokoza kwambiri. Koma timafuna tikuze mzoona lero ife sitinavotere chitukuko chakumanda. Pa kampeni mumalonjeza zinthu zambiri. You don't promise bokosi kapena mbali zakumanda. Mumalonjeza misewu, mijiko, madzi abwino, magetsi ndi zina zotero. Koma tikudabwa kuti lero mukungothandiza nkhani ya bokosi.
Amalawi silina votera chituko chakumana. Tikufuna madera athu atukuke. In addition, ma chairman ku area komanso ma governor akudikirani kuti mukathokoze. Chifukwa anthu amene wanagwira ntchito kuti muwine MP umenewo komanso mutenge boma. Koma chiwinire pa 16 September akuti simukupezeka. Akakuimbirani foni simukuyankha. Nthawi yakwana mukonze chipani. Musayiwale kuti ndi ma structure omwewa amene apanga boma. Akuluakulu, history is the best teacher.